Enkia yerikoria Jumapili tariki 5 Mutienyi IKOMI umwaka w'ekiru 2024 no kugena kwa numancho muri rubna ritkoria ondigenderete ko bari tererukegima na mono gendete kwegokya asoko bwatia emerogerions ya Ndizi TV na buo obwansu bwo Gusii na manga genderete okorekana iminsi ya Kenya anekera twarure mukonyi bumura ibwense Gashawa berega wesokya bene no gusaba okwabera so mura ibwense Dr. William Samoei Ruto nyeka bwate amamocho ande onsi nigate amuganire Ruto abega kumwabera amone eyamate yaye ekiombe keria kia Social Health Authority shani go kia bwatukire oroboti kubwatkana no muroberio yo omuya oshia ase okoeneke buna bakenya babere bakonyora obokoleri bwenya asenchera ere yo bwororo ase babere bakubwatka oroboti na koeneke buna abantu 10 milioni 10 na babere wekabona babere bakwerika ase omuroberio yo netinga kitinge kero cyaragire CHINSA IKOMI cyabona mugoroba ikarango kwariganya SMS AMAYIA ero nkomanyuna naraya na kwariganire asenchera ere yo bwengegendera tunyora sensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tunyora wetra Ndizi TV News na bagase website ito na bago tunyora wetra www.ndizitv.net ero togendere gusanga asobwa mo eritrane Everlyne Osero sara mumanyi na rokoineke atibicha nero gicha wikera senchera benango kwarigana tobeto gusanga mo kuikomero. Kwarigania tuchaka AMAYIA CHINSA IKOMI senchera iye obwenga senchera ya vene awase abarandi kurwa sensemo ya gucha babetu bako usangirekana bori tukurigoro ase ensemo ya ogembo eriyo konyora maigerio igoro ye bitamkiro biganire asowekirania amachiko yogotwara ekanisa ase gusamachika ase kanisa asebono abarandi abo babere bakomochia eserikali ya Kenya kwanza akubwatkana no murobirota na aba gose chikanisa chonse chibechi wakana ebanko imeyese ya Kenya asekeria bayigerere kanisa na gotebabuna obokorerwe kanisa no kurangerwa na talibo nchoreria nigo baganiriye engana yebanko ebeke go tuguterware asabigo bamugorire murebese Dr. William Samoei Ruto kubwatana amono mokonyo yeriga Gashawa iriko ikirania amagendro na gweta na go tuguterare engana yokoruswa bise kwaye Gashawa engana yagerere tumiranirega neriyo gukana Richard Piri yekolekanire mamincha ye kanisa. Amen. Omo simamo ito no koragwito igotware gukwana gochia ase serikali enene ase president yeito oitwanchete na indo itwachorete oyocheta ase chikanisa agasora chikanisa chikamwakire kura igotware komosabanga epiri ye igere mamincha no morobirio nyasae inga chikanisa chibekerwa machiko yokorwa taxi igotware komosabaiga president yitamone serikali yaye intune kanisa ngima korwe ne yagucha na Kenya ngima tuangire nge piriye nebwate sumo ego ase chikanisa ego chigosaria omorobiri nyasaye anta to kuana so bwengenga lingana amangana ande na AMAYIA ase constitution ye lakini ebinde mbiro birebibe mono muna wana karato konyora lingana kera asenga omo wakili gose lawyer goso monto bwate ate nero wena takobeku asobotenelwe kanisa mbalenga baroro bala ase kanisa mabara abanyale kobekwaro yona monta itogo tebanga okoba asoborandi gosa asobokoreriobo oyo okonokurangeribwa na asengenjo nyasaye nero turangeri tomokorere nyasaye asa malikonsi tu abere togosoma kurwa Genesis kubaka komanuka ntu asa mangana ya Kristo ose kanisa yege Kristo na botomanye tenga ogano monto ndwensi okoba asemere moyo nyasaye gosoborandia weikabe orangeirie lakini baona karo monto togoikeranga bono weikatu ale APCD amanya koba iye minute ngabona otaitego koira abantu ekidigiri kichake gokorega ase kanisa na kanisa yogo tebanga edigiri akorega asi mbalinsa chino konyoranga abantu bakurishiringie 200 bono monto ibwe digiri no malete mabuje ko mushahara no ora ase kanisa imura
Omuraibense Dr. William Samuel Ruto ritkoria lero nigaikirana asumusangirikano bwa masabo ase kanisa ya AIC Milimani Meye County ya Nairobi okwana kingakie cyoruto ningabaga kwegerera obosibule bwogo sasima na bwosibule bwe kanisa na otaba unari chikorie katiba yense ya Kenya nigori wanchira kiroyomo abeka gutwara obosibule bwogo sasima nigane kyabuna inse ya serikali ya nigora chikwenekia abuna babegere bagendereire kwegerera obosibule bwogo sasima nyorabuna yaniga gochamaga yo Senator we county ya Tana River Danson Mungatana kugania lichiko weti waliogo tenenera chi kanisa ime yense ya Kenya. I want to tell the church that as government we respect our constitution. The preamble of the Constitution of Kenya says God of all creation. That is the beginning of the Constitution of Kenya, meaning that we surrender to God. And that is why Kenya shall continue to be a God-fearing nation. And we will defend the freedom of worship in our republic. We will make sure that we don't compromise, and there will be no limitations or compromise on the freedom of worship in Kenya. I know that there are proposals that have been made in some quarters about regulation of the church, regulation of worship, regulation of religious activities. I want to remind those who are pursuing that kind of exercise that the Constitution of Kenya is very explicit on the freedom of worship. And there will be no compromise whatsoever. There will be no limitation whatsoever on the freedom. Namagiga yeriberera kugendera watka mense ya Kenya kubwatkana no muswada bukwanya kumurusia bisomo konyi bomuraibense Rigathi Gachagua abono nigo Rigathi Gachagua bereka wesokya na gusaba okwa berabene ase omuraibense Dr. William Samuel Ruto amona bachumbe bonsi okwana chingaki chama sabo asensemo ya Karen Gachagua nigaterebuna eretabwati bobe bonde bonsi korende asabiro kwabera onye kabwatugete chingwana echyo chitari chindonge wose chitari kogokya asamuganiriye Ruto abega konyara libaga asengoro yaye ryoko mwabera nigarenge amone amate yaye ati omurugio ye bastardor Gachagua oyonere onya oba kagusaba okwabera na kuboria aba Kenya kugendera gutenena asamasabo igekugera amasabo na rokeregento. So my brother President William Ruto, if in our zeal to work I have wronged you, please find it in your heart to forgive me. I want to say, if my spouse in our duties for the boy child and our program has wronged you in any way, find it in your heart to forgive her. To our members of parliament, if in the course of duty, through our utterances and actions, we have in one way or another upset you, all wronged you, find it in your heart to forgive me. If our brothers who did not support the president and myself in the way my region and the Rift Valley supported him, and probably you find that in appreciating our people and the support they give the president and I, probably our utterances made you feel uncomfortable. We did not mean bad. We were simply appreciating the people. Nekira yagendrete ni goiga tiabara ikurase orogongo rwa Western bairokoboko umoroberio yobu kuganya ku mwaka isiko mokonyi wo muraibense Rigathi Gachagua
bakorawo n'umugavana we county ya Busia Paul Otuoma nigo bamumochirie gashawa kubwatikana n'ekingwana kiaye igoro yebisaku eyo batere buna nigo ere egosererio yobomo emergency ya Kenya nigo batere buna ekiroge kyo nigo kewenerete omonto obwato kuganya koro kuyawo ko enekia buna abakenya bonsi nigo bachiramo nako enekia obwa mateboro buya egati y'abakenya naboigo abarai. You cannot be a national leader and every day you are reminding people about tribalism. That is not integrity. Hiyo lazima uoneshe mlango. So speaker, hii kitu ni important. Hii kitu ni important. Because you can't be a national leader and every day kazi yako ni mulima. I mean, so what? Kwani sisi si wa Kenya? Mara shareholder, mara mulima. Hata kama atuongei, you have something to say. Because we can't be unabagua wa Kenya. Democracy means wewe ukichaguliwa, you are the president, you are the vice president of everybody. Lakini wao unatuchosha na shareholders na mlima. Even now you are threatening us. Atisijui nini ikifanyika, atisijui nini itafanyika. What will happen? You will go home and Kenya will just go on. Ngoja aende nyumbani ndio atajua. Ngoja ataangalia kura. Alikuja juzi. Ndio atajua uchungu ya maneno. Hii maneno yanaendelea bunge huko. Waluya don't get involved. That is the war of Mount Kenya. Wakitaka kupatia Kindiki wampatie. Sisi hatuna haja. Wetangula, Musalia, kaa chini na Fernandes Baraza tupange siasa ya kuchukua urais wa nchi. Ama nyinyi mnataka namna gani? Kama kwangu Majungu nilifanya public participation kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Na hakuna mtu hata mmoja alisema kwamba anaunga deputy president. Asensemo yaye omo archbishop we osemo bishop we kanisa yeke Anglikana Olsapit niga mochirie omoroberio yobo kumurusia bisiga shawa na otana nomoroberio otarengeti koleta buya bonde bonso osota konye ense ya Kenya na kende yonsi nigo libagerio arulo kubore ochasa barai bonsi kwene kyabunangoli yabale chinjera chingia chukugaya na chitoba uti gosama kumwekera berega korokana egati yabo libagario kwimuke bitamukero byo kugania korusia omo umurai ase ABC nigarure okoboria engane yogo tuterware nechingwana goigwari bagari tangani ase kirenga kyoko ina kyabuna baraya babero murai bense Dr. William Samuel Rutamono mokonyoye bachiramo na kubwatrana eriogoskia Kenya gusio ya impeachment iwe ni ya naibu wa rais ama ya magavana kwa sababu tunaona inaanza kushika kazi. Sioni kama njia hiyo itatupatia stability katika njia hii yetu ya Kenya. Stability yetu ni kutafuta namna ya kusahihisha makosa kama iko kwa njia ya kujadiliana na kuombana msamaha kama kuna mtu alikosea mwingine, kwa sababu tukianza harakati hii kana kwamba mtu akifanya 1 2 ni kubaduliwa katika ofisi, basi itakuwa mtindo na hatutakuwa na nafasi ya kuiongoza nchi ambayo ni stable politically tukiwa na malumbano kama haya. Tunakumbuka kipindi hiyo ingine wakati rais aliyokuweko ambaye ameritaya sasa wakawa na shida na naibu wake ambaye ni rais wetu wa sasa. Nchi ilikosa pakubwa kwa sababu uongozi inapolumbana hatuna mwelekeo mwema. Sasa tunaona hapa imeanza tena mapema na hatujui ni shida gani inakuwa kati ya rais na naibu na walitafuta kura wakiwa pamoja. Kwa hivyo letu nikichangia kwa niaba ya kanisa na nikiungana na wale wengine ambao wanachangia katika constituency mbalimbali, langu ni kusema hii motion ya impeachment iachwe iwekwe kando, nafasi ya mazungumzo ipewe kipaumbele kwamba rais akae na naibu wake na waseme na sentire mwenye kweneke buna bakenya babiri bakwenyorera amabaga yimirimo ase CHINSA chesko nigo mu waziri o Labor and Social Protection Dr. Alfred Mutua alire agose araririye gochakiwa wechingwana eriogo ikirani umuroberi obwoko beka okoigwana woko bwatanaga CHINSA ya Kenya na boigo Qatar erioko igora chinchera ase abakora imirimo bense ya Kenya abumono babwate obumanye abwamangana au ase okubakonya kwenyorera amabaga mirimo anene asensemo ya Gulf
okwana chinga kiabaga koraige ikaro gati ya yere muno muwaziri oleba korwa sense ya Qatar Said Samik Almari omo sangrekano gusigi karo yakorekana samagacho AKICC memucho Nairobi ntwani gateba buna yenenchira yemo irache gokonya ase okogariya echiro nabo igemerobero au nyamagendro ase chi sector au na sense moya yomo waziri oleba korwa sense ya Qatar nigateba buna nigo barengete konyoro bokoreri birengo bigoro kurwase abakora imirimo ababwate obumanyi buisaine kurwase ense ya Kenya na serikali yense ya Kenya nigerengete gutuma abantu chiribu chimisa to cha sense ya Qatar eriyogo ikerania obokorere nabo igo kwenyorera engeria iyo kwegendereria. We're very pleased to announce that as a result of our discussion we are going to open up that sector and the quota for Kenyans. We have 67,000 Kenyans in Qatar, and we have requested that with time we increase. We've thrown in a figure of about 200, 250, 300,000 opportunities for Kenyans, skilled Kenyans, to go and work in Qatar. We are very pleased that the state of Qatar, as His Excellency mentioned, there are in the past we are focused about the labor sectors in Qatar for the infrastructure and construction. But as per the NDS3, the National Development Strategic for the Qatar, we will focus for the another sectors like ICT, the communication and media, oil and gas, and for the healthcare sectors and the education sectors and the transportation and the hospitality. For that, I think there are a lot of sectors we can work together to increase the number of the Kenyan community in this in this field. And in the another side, and as per our discussion today, we will focus for the high skills workers. For that, it's very important for our strength, our relation. Mwanchi muriere bano oroboti oruro konyorera abakenya mabaga yemirimo asensemo ya Qatar na rogotre tomwero bamaye CHINSA 10 senchera ere yubwinge kurenda yamunaenda mangen togendere go kwariganire yurach konyora senchera yubikirano ge koragensemo nabago CHINSA isoto chamogoroba nere Josephat Hamisi biyamana swale mwensi mogenderete go tobwatia korwase CHINSEMO au asensemo ya Facebook ge gando che Dolphin Morago tebana gendere totoriere korwase CHINSEMO chia diaspora Rafael Obwogo gatebano me Ocharo William korwa CHINSEMO chia sensi Kisii yamana sogotorierera ajoria kerbo korwa CHINSEMO chia mana Mabarin Kingdom wikainga Kisii County Kanyimbo mwakiage village mbiyamona ajoria kerbo ase ogotobwati abunegati abari babere bagotuma chi ujumbe nyimete nabange mogendera tego torgerera mwesi byase more tokubakira ngambiyamona nyora semero variance ya Ndizi TV bunabotambira bagotonyora sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube atonyora wetera Ndizi TV News na baigase website yaito wetera www.ndizitv.net elio togendere usanga asogwa moiritrene Everlyne Osero sara momanyi nerene kya chibiche niryo gicha wekere asenchre abene toru burgere buro bya semero bire kubwatia na baigo imagoroba ereto ederu